Ese bishoboka bite ko akarere kavuyemo umunyeshuri wa mbere ku rwego rw'igihugu kaba ari nako karere kabaye akanyuma mu gutsindisha umubare w'abanyeshuri benshi? Akarere ka Musanze niko katurutsemo umwana wa mbere watsinze ku rwego rw'igihugu Izere Enoch Trésor n'amanota 98.67, gusa ni nako karere kabaye akanyuma mu gutsindisha. Mbere y'uko dutangira iyi videwo igaragaza uburyo abanyeshuri bagiye batsinda amanota ya leta, reka tubanze tubereke ese ni gute wareba amanota y'umunyeshuri watsinze. Umunyeshuri watsinze hari uburyo bubiri bitewe n'icyiciro arimo yarebamo amanota ye. Abiga mu cyiciro cy'amashuri abanza cyangwa abigaga mu mashuri abanza muri pirimeri, uburyo bwo kuyareba ni ukujya kuri website cyangwa ni ukujya muri browse ukandikamo primary.sdms.gov.rw. iyo umaze kubyandika ukanda enter, ubundi ugakurikiza amabwiriza ukaba wabasha kubona amanota. Mu cyiciro cya mbere cy'amashuri yisumbuye cyo tronkomeye kubireba ni ukwandikamo secondary.sdms.gov.rw, ubundi ugakurikiza amabwiriza. uku niko wareba amanota y'umunyeshuri wawe wakoze ikizamini gisoza umwaka w'amashuri wa 2024 cyangwa 2025. Ese aya manota y'ibizamini bya leta yasohotse kuri uyu wa kabiri byaba ari ibizamini byakozwe n'abantu bangahe? Ese ni bangahe batsinze muri ibyo bizamini? Iki kizamini cya leta cy'umwaka wa 2024 gishyira muri 2025 ni ikizamini cyakozwe n'ibihumbi 219 n'abanyeshuri 926. Abahawe amanota cyangwa babashe gukora ibizamini byose ni 219 ibihumbi 219 n'abantu 900. Ababashije gutsinda akaba ari ibihumbi 166,334 bihwanye na 75.64% by'abakoze ibizamini. Mu bakoze ibizamini abatsinze neza bakaba bashimiwe, ariko n'abatsinzwe ntibirengagije kuko ni abanyeshuri nk'abandi, bakaba bazasubira gusibira aho bari basanzwe biga. Akaba ari abanyeshuri bagera kuri 24.36% by'abakoze ikizamini bazasibira mu bigo bari basanzwe bigaho. Ese abatsinze bahembwa iki? Mu buhe buryo? Reka tuvuge mbere na mbere batanu ba mbere batsinze neza. Mu cyiciro cy'amashuri abanza abatsinze neza ni Izere Enoch Trésor niwe wabaye uwa mbere, uwa kabiri akaba Uwumuremyi Albert, uwa gatatu akaba Ineza Flora Elise, uwa kane akaba ari Ndayishimiye Jean d'Amour, uwa gatanu akaba ari Agaba Happy Jean Edouce. Aba ni abanyeshuri batanu ba mbere mu cyiciro cy'amashuri abanza batsinze neza, bakaba banabihembewe mu buryo bugiye butandukanye. Nyuma y'aho basohoye amanota y'uko abanyeshuri bagiye batsinda, hasohotse n'urutonde rw'uko uturere twagiye turutanwa mu gutsindisha abanyeshuri. Kuri ubu akarere kabaye aka mbere akaba ari akarere ka Kirehe, kakaba katsindishije ku kigereranyo cya 91.3%, akaba ariko karere kabaye aka mbere. Akarere kabaye aka kabiri akaba ari akarere ka Ngoma, kakaba katsindishije ku kigereranyo cya 78.8%. Akarere kabaye aka gatatu akaba ari akarere ka Kayonza, kakaba katsindishije ku kigereranyo cya 70.5%. Akarere ka Rusizi kakaba kaje ku mwanya wa kane n'amanota 69.5% by'abatsinze. Akarere ka gatanu akaba ari akarere ka Rulindo katsindishije ku kigereranyo
cya 68.0%. Utu ni tumwe mu turere dutanu twa mbere twabashije gutsindisha neza muri uyu mwaka w'amashuri wa 2024/2025. Ese uturere dutanu twa nyuma two twaba ari utuhe? Bitunguranye akarere ka Musanze niko kaje ku mwanya wa nyuma, kakaba katsindishije ku kigereranyo cya 44.6%. Gusa ikinatangaje ni uko umunyeshuri wabaye uwa mbere mu bizamini bya leta yaturukaga mu karere ka Musanze. Ku mwanya wa kabiri uturutse inyuma akaba ari akarere ka Kamonyi, katsindishije ku mpuzandengo ya 45% by'abanyeshuri bose bakoze ikizamini. Akarere ka gatatu uturutse inyuma akaba ari akarere ka Gakenke, katsindishije ku kigereranyo cya 46.0% by'abakoze ikizamini. Akarere ka kane uturutse inyuma akaba ari akarere ka Nyarugenge, katsindishije ku mpuzandengo ya 46.1% cy'abakoze ikizamini, akaba aribo babashije gutsinda. Akarere ka gatanu uturutse inyuma akaba ari akarere ka Gasabo, katsindishije ku mpuzandengo ya 47.41% by'abakoze ibizamini. Ibi akaba ari urutonde rw'uturere uko twagiye dutsindisha. Ibi akaba ari uturere dutanu twa mbere twatsinze neza na dutanu twa mbere twatsinze neza. Bikaba bitunguranye cyane ku karere ka Musanze kabashije kugira umuntu wa mbere mu gihugu, ariko kakaba n'akanyuma mu gutsindisha ku rwego